Desde niña, la poesía siempre ha estado ahí, compartiendo su misterio conmigo, latente, abstracta, liberadora. Y mis emociones traducen también las emociones de los otros, de todos aquellos que conforman el poliedro de mi vida y que se entretejen como los hilos en la urdimbre de un telar. Os voy a leer tres poemas de mi último libro, todos tienen un nombre, que está incluido en la colección Sola Notte, dirigida por Jesús Urceloy en la editorial Ars Poética. El primero lleva por título Soneto del río. Te puse un nombre cálido, de espuma, a orillas de ese río que te nombra. Entre sauces buscábamos la sombra escondidos, felices en la bruma. El sol era tan fuerte que la suma de sus rayos brillantes era alfombra de luces sobre un musgo que hoy se asombra de un recuerdo que vive y no se esfuma. Los años marchitaron los jazmines. No hay musgo en un asfalto que adormece. El suelo del verano es fuego y fragua. Regreso una vez más a estos jardines y el murmullo del río me estremece. Estoy en paz contigo y con el agua. Lleva por título Fernando se canta unas coplas de red. Ni las redes sociales, ni los mensajes, ni los Twitter, ni el Facebook me dan masajes. Si los hilos de fibra te comunicas, con mirarme a los ojos tú me masticas. Por las redes sociales no te enamores, que te pierdes los besos y sus sabores. Y el tercero lleva por título Marcos enseña a sus hijos Mark, Alex y Dani la canción para no olvidar. Sabíamos que aquellos, rendidos a las causas de tanta tropelía, serían hoy de mármol. Si olvidamos la historia, olvidamos la historia. Sabíamos que nunca hay que dejarles, nunca, atravesar sus tumbas, volver a redimirse. Si olvidamos la historia, olvidamos la historia. Sabíamos las claves de símbolos antiguos con seres uniformes adictos al saludo. Si olvidamos la historia, olvidamos la historia. Sabíamos del miedo que a todos esclaviza y habíamos vencido pasados sospechosos. Si olvidamos la historia, olvidamos la historia. Sabíamos lo frágil que es nuestra memoria. Por eso es necesario no dejarla dormir. Si olvidamos la historia, repetimos la historia.